Hiljutine katastroof Mehhiko lahes, kus merre voolas miljoneid galloneid naftat, pani kogu maailma tõsiselt mõtlema säärase reostuse riskide üle. Õlireostus ei ole võõras teema ka Eestis. 2004. aastal näiteks hukkus Läänemaal 10 õliga määrdunud linde. Septembri keskel oli õlireostus teemaks mitmepäevasel seminaril ning praktilisel väliõppel Dirhami sadamas. Kui mõistlik ühe väikeriigi jaoks kogu seda tehnilist arsenali omad on, et kas ei oleks lihtsam siis, kui õnnetus juhtub, seda kuskilt nii-öelda sisse osta? No me oleme erinevate konventsioonidega ühinenud alates ELCOM-i konventsioonist, et meil on kohustused võetud teatud kogused õlikorjet ise ära teha oma riigiga, nii et me ikka välisabile nii väga loota ei saa. Kui eripärane see Eesti rannik ja rannikumeri on, et kas see mujal valmistatud varustus ja omandatud oskused siin üldse kehtivad? No eks selles mõttes, kui me võtame siit lähedaltki näiteks Soomet, kaljud, asjad, kus on kindlasti veel keerulisemad olud, et selles mõttes meil on rannik tasane ja suhteliselt meie tehnikaga ikkagi ligipääsetav. Õppusi oli jälgimas ka USA rannavalve reostustõrjeüksuse ekspert, mereteadlane Heather Parker, kel reostustõrjeplaanide koostamisel enam kui 20-aastane kogemus. I think today's deployment and rehearsal was excellent. It included a variety of different types of treatment techniques on water, near shore, and on the beach. It also involved a number of different agencies and authorities for those different techniques. So anytime you can exercise more than one technique and different agencies that have to share responsibilities and integrate together, I think that's very, very valuable. What is the best method of collecting oil, technically or by hand? Every oil spill is different. Even the same different oil types will behave differently. Different times of the year, oil can behave differently. Typically, cleaning up an oil spill involves a variety of different tools, very technical tools such as on water, and basically once the oil hits the shoreline, it will typically come down to just collecting it by hand. And we know from the Estonians have some models that have estimated that just about any spill of oil in the Baltic would probably hit the shoreline within 48 hours. So in many cases with an oil spill out in the sea here, you will likely have to do some degree of shoreline cleaning. And for the most part, shoreline cleaning involves a lot of manual labor. Spetsialistide hinnangul on õlireostuse koristamine veest vähemalt 10 korda odavam kui ranniku puhastamine. Ometi ei ole Läänemeres veepinnalt reostuse korjamine alati võimalik. What we know about the Baltic and in this region is that typically the waves tend to be rather short and shallow and choppy, and that's going to limit the effectiveness of any kind of skimmer. So we'll of course try to go and skim as much as we can, but in most cases it's probably wise to expect some oil to hit the shoreline, and then once it hits the shoreline, then you employ whatever techniques are most appropriate for that situation. It's best to have a variety of tools because for instance, this type of shoreline here of the sand is not predominant shoreline in Estonian coast, and it's certainly not predominant in other parts of the Baltic. Parkeri hinnangul panustatakse Läänemere piirkonnas reostustõrje valmisolekusse üksjagu energiat. Ent suureks katastroofiks on raske valmis olla, olgu õppused kui tahes head. The intensity can be quite a bit higher, particularly if you know that oil is heading towards your sensitive shorelines and you feel a sense of pressure with time. Also, too, the oil can make the conditions more dangerous. It's just naturally more slippery and it can coat you, and it just makes it more challenging when you're trying to organize hundreds or perhaps even thousands of cleaning workers walking through oily areas. You want to make sure that they're clean, that they're safe. Eestiski pikalt jutuks olnud õlifondi loomist peab Parker heaks ideeks, sest tema kodumaal on see end igati õigustanud. The United States has an oil spill liability trust fund that's available. It's cash that's available right away to respond for spills, so that all of the work that we need to do in a spill, it doesn't come from our taxpayer-funded budgets. It comes from a fund that's been paid for by the oil companies. So it seems to be working quite well in the United States. So might be something that is good to consider in other areas, perhaps. Eestimaa looduse fondi naftaprojekti juht Agni Kaldma peab Eesti suurimaks puuduseks merereostuse tõrje vähest suutlikkust. Kui me merel juhtunud õnnetusest räägime, siis piisab juba üsna väikesest õnnetusest, kui me peaksime appi kutsuma teisi riiki, eelkõige Soomet, mida enne varem juhtunud õnnetuste puhul ka oleme teinud.
hetkel merel juhtunud reostuse tõenäosus, et see reostus randa jõuab, on umbes 90% või rohkem. Kui ohus see meie Läänemeri üldse on? No ohus me oleme loomulikult, sest et me kõik näeme, kui tihe laevaliiklus siin kas või siinsamas Soome lahel meie nina ees iga päev käib, et lisaks sellele, et reisilaevad sõeluvad üsna usinalt edasi-tagasi, sõidavad ju ka transpordilaevad, kaubalaevad ja naftatankerid samamoodi. Me võime näiteks vaadata siin mõned aastad tagasi Mustal merel juhtunud õnnetusi. See oli vist 2 aastat tagasi sügisel, kui üksteise järel juhtus õnnetus tormisel merel 2 naftatankeriga. Ja mõlemad need naftatankerid olid põhimõtteliselt sõiduks kõlbmatud. Need olid ühepõhjalised, vanad 70-ndatel ehitatud sellised vanarauahunnikud, mis tegelikult ei oleks tohtinud enam merel sõita ammu. Et ma arvan, et meil ei maksa siin endale väga suurt illusiooni luua, et siin meie Läänemerel teistsugused sõidavad. Te olete vabatahtlikele ka selle alast koolitust palju jaganud, et kuidas maailma kogemus ütleb, et nende katastroofide korral, milline roll vabatahtlikel seal on ja milline siis päästeametitel ja õppinud inimestel? See on nüüd riigiti pisut erinev, et siin Eestis ja mujal Euroopa riikides on väga paljud riigid läinud seda teed, et koolitada vabatahtlikke just sellisteks keskkonnakatastroofideks, kuna päästeametid, nagu arvata võib, ei saa endale pidada sellist mitme tuhande pealist armeed palgal, et äkki kui midagi juhtub, siis tulevad tööle, et vabatahtlikud saavad siin appi tulla. Ja eelkõige muidugi päästeamet ootab selliseid vabatahtlikke, kes on ikkagi mingisuguse koolituse läbinud ja siinkohal me siis olemegi üritanud seda rolli täita ehk koolitada vabatahtlikke reostustõrjeks ja reostunud eluslooduse päästeks ja samuti neid koondada ja mingit sellist süsteemi tekitada, et päästeametil oleks lihtne kaasata vabatahtlikke õnnetuste likvideerimisele.